Karbi alun kanarjan kapachethang ponji aphan pura kaprek kaprek atum ahin pen kaprek kaprek a-production ahin pen lam kanarjan pen danglok lun kanarjan bonda ponsi paklang pon bomlo. Lasonsi music mastering alun pen kabonda pon lapen kloklar inghi pen tune kipi pon alun kanarjan Langroi Ari pu mohor kenep do-an patang pon pamesi bangso alun kanarjan pini ingpu ponpo. Bangso alun kanarjan along kelun pon abangpi lake Nilima Ronghangpi lapen Kloklar Home Studio alongsi bangso alunjir pangsi ponlo. Halapu kacheparjan ahin jongsi langdam pulote Anderson Tokbi lapen Nilima Ronghangpi lapen kancheto along Nilima Ronghangpi, Serlima Rongpipi, Robon Teronpi, Mirjuve Phangchopi, Monica Rongpipi pen danglok ke-ongdung atum pensi chepaklang dunlo. Halapu bangso alunjir esek Elis Tokbipi pensi dihin amo kacherapdun along choreographer Serlima Rongpipi, direction Kloklar Inghi pensi than pachun pon. Bangso alunjir pini arni kangsam porphai phli ra chitim apor malom Kloklar Entertainment YouTube channel alongsi langpon longpo. Lasi bangso alun kanarjan kelang pen nangcherap chetudunsi ning nangpathidunpo pusi kachiningri padopon. Diring pen Thomson Terang report, KTV News.